Кеш яхшы болсын, республика! Уьйинъизге тынышлык, аявлы телекаравшылар. Окытувшы халкка билим беруьвши дейди. Сол айлак та енъил болмаган, ама айлак та сыйлы эм яваплы кеспиде буьгуьнги куьнде халкымыздынъ да коьплеген яс аьдемлери минезли куллык этедилер. Солардынъ бириси буьгуьн бизде студияда конакта, Черкесск каласынынъ 8-нши номерли ортак билимлендируьв мектебининъ ногай тилден эм адабияттан окытувшысы Заира Альберт кызы Бештау эм 6-ншы класста окыйтаган окувшысы Самира Каргинова. Хош келдинъиз. Сав бол, Асан, яхшылык коьринъиз. Кеш яхшы болсын. Биргелей, сав болынъыз. Заира Альберт кызы, сизди буьгуьн сосы студияга шакырганымыздынъ бас маьнеси, оьзинъиз билгенинъизше, кыралымызда 2023-нши йыл окытувшыдынъ эм насыйхатшыдынъ йылы деп билдирилген. Суьйткен заманда йылымыз сонъына ювыклай турып, биз сиз бен энди хабарлама суьемиз. Йылдынъ басыннан алып тувган тилди саклав бойынша кайдай куллыклар этесиз мектепте? Неше бала йоклайды 8-нши номерли мектепте? Мен Черкесск каласынынъ 8-нши номерли мектебинде 6-ншы йыл куллык этемен. Менде буьгуьнги куьнде ногай тилин 25 бала окыйды. 1-нши класстан алып 11-нши класска дейим. Ногай балалар аьр бир класста да бар. 1-ншиде де, 2-ншиде де, 10-ншыга шекел, оькинишке, 11-нши класста йок. Ана, мен куллыкка туьскен заманда, биринши йылларда ногай балалар бир-эки классларда йок эди. Мен журналдан карап ногай тукымларды, аталары ман соьйлеп, аналары ман соьйлеп, оларды кызыксындырып, ногай тилине яздырып, мине соннан себеп аьр бир класста да ногай балалар бар. Аьлбетте, анъламлы. Ата-аналар сизди демевлейдилерме тувган тилди йоклав дерислеринде? Аьше мен оны оьктемсип айтпага боламан. Аталар, аналар мына маьселеди коьрип, буьгуьнги куьнде биревге де сыр тувыл, бизим тилимиз йок болмага тур. Со маьселеди сезип, аталар, аналар коьп ярдам этедилер. Айтпага, мен ата-аналарга тилеймен, уьйинъизде балаларынъыз бан ногай тилинъизде коьп соьйленъиз, эртегилер окынъыз, нетинъиз деп. Олар ярдам этедилер. Кайым амалламаларга катнасаяк болсам, аталардан, аналардан балаларын тилеп алсам, онда да кайым бирев аькелейим, бирев аькетейим дейди, кайым тилеклерин де этедилер. Бар бир-эки ата-аналар дерислериме келип олтырып карайдылар. Соннан суьйинип кетедилер. Коьтере ата-аналар ман да аьрув катнап, аьрув нетемиз, оьзлерининъ колыннан келгенше ярдамларын этедилер. Сав болсынлар аталар, аналар. А мине айтып озсанъ экен, уясында не коьрсе, ушканда да соны этеди дейди. Белким, деристе мине балалар, мине буьгуьн бизге Самира Каргинова келген, деристе балалар оьзлерин кайтип юргистедилер? Олар ымтылыслыкларын окувга, билимге коьрсетедилерме? Ногай тилинненме? Мен айткым келеди, коьпсинше балалар оьзлерининъ ымтылысларын коьрсетедилер. Аьше, оькинишке, бар бир-эки бала оьзин бир мыдах болып, мунъайгандай сезип, солай ма? Да, мунъайгандай болып сезип турадылар. Но коьпсинше меним балаларым ымтылысып, мине келселер, коьресинъ, онынъ коьзлерине карасанъ, онынъ коьзлери янып, олар мине тилди билгиси келип, оьзлерине мырат салып келедилер. Олар, мине болады, деристинъ темасын кутылса, биз деристинъ сонъында олар айтатаган: «Заира Альбертовна, мынадай ойын ойнаягынъыз да, кайым сиз бизге юмаклар окынъыз да, биз оларды шешермиз», — деп. Олар оьзлерининъ ымтылысларын мага да коьргистедилер туьрли конкурсларда. Бизде болады суьвретлев конкурслар, ятлавларды окыйтаган конкурслар. Мине солардынъ бир катнасувшылары, мине Самира да, мысалга, коьп нелерде катнасады, амалламаларда. Балаларым аьрув окымыслы балалар, шалыскыр балалар. Бар балалар ногай тилин таза соьйлейтаган балалар. Бар балаларга кыйынлы болады. Кыйынлы болган балаларга да мен оларга ярдам этемен. Мен ата-аналарга да айтаман. Ногай тилине коркпай балаларынъызды беринъиз деймен. Неге десек, биз бермесек, тил мытылаяк. Тил мытылмасын деп, тилди билмеге керек, соьйлемеге керек, шалыспага керек. Бала тилди билсин, анъласын, анълавлы билсин деп. Меним мырадым 40 такыйкадынъ ишинде бала оьзине янъы билим алсын, ногай тилине янъы соьзлер эсинде калсын, оьзининъ тилин байытсын деп, сондай мырат. Соны уьшин, оькинишке, орысша, ногайша соьйлемеге керек болады. Ама оны да этпесек, тил коьтереди мытылар деймен. Соннан себеп суьйтип дерислерди озгарамыз. А мине буьгуьнги куьнде коьрип турмыз, бизим столымызда бир аьруьв ярасык туьрли туьсли китапларды алып келгенсиз. Мине сосы китаплардынъ акында не зат айтып боласыз? Онынъ ишинде шыгармалар, асарлар акында язувшылардынъ кайдай энъ де янга якын дериске кулланма болаяк затлары барды? Сиз кимлерди кулланасыз? Биз мине буьгуьнги куьнде мына китаплар ман куллык этемиз. Мында туьрли класслардынъ китаплары, айтпага, мынавы биринши класстынъ буквари. Мында ашсанъ, бир аьруьв ногай элиппеси турады. Мине соьйлевге биринши класста менде уьш сабийим бар. Басыннан баслап мен солар ман ногай элиппеси мен танысаман. Мында басында ятлавлар, ярык дурбатлар этилинген. Мына китап, бу китап пан мен куллык эткенли бери балалар тилди енъил уьйренедилер. Айтпага, бу бесинши классынынъ ногай тили. Бизде ногай тили эки неге боьлинеди, бири эки куьпке, бири ногай тил, эм экинши дериси ногай адабият. Бу бизде болады ногай тили. Биз ногай тилинде язамыз, язув дерис. Язув ислер коьп этемиз. Мында бесинши класстан алып, ол бизде орта босамагы болады, школадынъ бириншиден доьртиншиге дейим баслангаш, мынав орта босамагында балалар мында туьрли коьнигуьвлер этедилер. Ол да кыйын тувыл, ишинде язылганы балаларга окымыслы. Бу китапта коьп ногай язувшылардынъ акында биографиялары, язув йоллары. Мында шыгармалары коьп болмаса да, мында сол язувшылардынъ язув йоллары акында коьп язылган. Олардынъ шыгармалары акында толы хабарлар, толы маьнелери анълатылган. Менде, айтпага, 10-ншы класста бир сабийим бар, Еслемесова Эльза. Биз оны ман ногай адабият дерисинде кызыклы болып, мине, мысалга, буьгуьнги куьнде Суюн Имамалиевич Капаевти окыймыз. Язып аькелмеге борыш бердим. Ол оны кызыклы этип мага аькелип айтты. Бу китап алтын китап. Кишкей балалар ман, балалар бавын йоклайтаган ман, ногай тилин балага уьйретейик уьшин, ногай тилин анълатайык уьшин бу китап пан кулланмага болады. Мында балалар ойынлары берилген. Балалар юмаклары, мине, муьшелер акында. Ногайдынъ халк эртегилери язылган. Мине, мына китаплар бизге школадынъ китапханасына былтыр 30 китап берилди. Соны мен оьзимнинъ дерислеримде тыскы окув этип, сонда балалар ман кулланамыз. Балалар оны суьйип окыйдылар. Мине, оьзимнинъ де эки яс балам бар. Олар ман да мен кез сайын китапты алып, «Мама бизге эртеги окыта», деп тилеселер, мен бу китаптан алып окыйман. Бу китап аьлемет аьруьв, пайда тийдирейик, мине, школага барайыктынъ алдын балаларга окымага. Бу китапларда, адабият китапларында, ногай адабият китапларында ногай шаирлардынъ, язувшылардынъ коьп шыгармаларын биз окыймыз. Ол шыгармалар бек бай тилинде язылган. Бос айтылмаган, бизим ногай тилимиз бек бай тил деп. Соннан себеп биз со туьрли-туьрли шыгармалар бойынша ашык дерислер озгарамыз балалар ман, туьрли амалламалар. Болады, пьесалар саламыз, сценкалар саламыз. Бу китапларда язувшылардынъ, шаирлардынъ язув йоллары ман биз бесинши класстан алып танысып баслаймыз. Баслангыш классларда куры шыгармалардынъ язув йолларын, биографияларын бесинши класстан алып адабият дерислеринде танысамыз. Айткым келеди, мысалга, былтыр озган окув йылында тувган тилиннен эм адабиятыннан «Энъ ийги окытувшы» деген конкурсында катнастым. Эм онда мен ашык дерис бергенде Суюн Имамалиевич Капаевтинъ язув йолын эм онынъ шыгармасы бойынша тема этип алдым озган дерисимди. Сонда меним дерисимнинъ темасы Суюн Имамалиевич Капаев эм онынъ «Элим» деген ятлавы бойынша ашык дерис бердим. Урогым, дерисим кызыклы озды, толы болды. Тагы да янъылардан «Ювсан» деген Суюн Капаевтинъ повести бойынша ашык дерис эттик. Балалар да онда суьйип катнастылар. Дерислерде бу китаплардан баска тагы да, айтып озгым келеди, косымша материаллар кулланамыз. Айтпага, орысша-ногайша соьзлик. Бу словарьда 35 000 соьзге дейим соьзлер бар. Ол китапты колыма алганда мен бек суьйиндим, коьнъилим коьтерилди. Неге десенъ, буьгуьнги куьнде ногай балалар кыйналадылар. Коьп соьзлерди билмей, коьп соьзлерди орысшага коьшире алмай. Бу китап менде окытувшыдынъ столында турады. Балалар оьзлерине керек заманда, аьр заманда да колларына алып, оьзлерине билгилери келген соьзди биледилер. Бу китапта мен тагы да оьктем боламан. Онда меним нагашы акам Халил Хаджимуратович Джавгайтаров, онынъ да бир кесек жыйган соьзлери киргистилинген. Халил Хаджимуратович, ол меним атайымнынъ бебеси болады. Ол коьп йыллардан «Ногай давысы» газетасында редакция болып ислеген. Эркин-Юрт авылында оьзи окыган мектепте окувшы болып ислеген. Сонынъ нелерин, сонынъ соьзлерин коьргенде мен оьктем болып, ол мага тагы да куьш берди. Тагы да озып айтпага ким келеди? Биз ногай дерисинде «Маьметекей» журналы ман да кулланамыз. Сага да сол журнал уьшин сав бол айткым келеди, Асан, бек кызыклы журнал. Мине, оны да «Алтын китап» пан бирге балаларга ногай тилин суьйдируьв уьшин, ногай тилин уьйретуьв уьшин ол да бек, бек аьруьв косымша материал болып келеди. Онда, мине, туьрли балалардынъ суьвретлери шыгады, сочинениелер шыгады. Соны меним балаларым да коьрип, катнаскылары келеди, коьзлери кызып. Онынъ сонъында, журналдынъ сонъында болады кроссвордлар. Балалар оны суьйип шешедилер, ребуслар. О да балаларга бек, дерислер кызыклы болсын деп, соларды биз кулланмага аьруьв болады. Балалар тилин билген тек куры окытувшыдынъ ногайша соьйлегениннен, тек куры урок бойынша тема бергениннен, деристи берген талабыннан. Ногай тилининъ дерислерин кызыклы бермеге керек. Неге десенъ, балаларга кызыклы болсын деп, деристе сен куры тема бойынша ислемеге керек тувыл. Бек дурыс айтасыз. Мине, энди биз билемиз, сонъгы йылларда савлай кыралымызда, тек республикамызда тувыл, тувган тиллерди уьйренуьвдинъ саатлери кемип барады, оькинишке. Мине, суьйткен заманда мектепте кайдай авырлыклар ман, кыйынлыклар ман расасыз? Буьгуьнги куьнде, бу окув йылда, оькинишке, тувган тилининъ дерислерининъ саатлерин бизде кемиттилер. Оннан биз кыйынлыклар, коьп кыйынлыклар ман рас болдык. Неге десенъ, айтпага, бизде планымызда, мысалы уьшин, язув 68 саат йылына. А бизге соьйлеп йылына 34 саат шыгады. Бу йылга дейим йымасына ногай тиллерине 3 саат берилетаган эди. 2 саьат язув дерислери, 1 саьат адабият дерислери эди. Бу йылда кемиткеннен сонъ 1 саьат адабият тилине калды, 1 саьат язув тилине калды. Сонынъ уьшин кыйын болады. Мынадан алдында айттым, 68 саьаттан язув тили 34 саьатке кемиди. Ол яртысына кемиди. Кыйын болады. Биз балаларга сав болган материалларды бермеге етисе алмаймыз. Биз балалар тилди коьп билсин, бек билсин деп шалыспага заманымыз аз болады. Мине, биз окытувшылар болып, сав ногай тилиннен республикадынъ окытувшылары болып олтырып, 68 саьаттен 34 саьатке дейим темаларды савлай йок этип болмайды. Неге десенъ, балалар билим коьтере алмас. Сонынъ уьшин биз бираз жыйынтыклы этип кыйналдык. Со 68 саьаттинъ темаларын 34 саьаттинъ ишине жыяр уьшин. Кыйынлыклар болады. Балалар тиллерин коьп билсин деп шалыспага саьатлер аз болып, заман етпейди. Адабияттан 40 минут, адабияттан 1 саьат. Бир дерисимиз 40 такыйка болады. 40 такыйкадынъ ишинде сав бергинъ келген затларды, сав мырадларынъа ете алмайсынъ. Ама сав болсын бизим республикамыздынъ басшысы Рашид Борисбиевич Темрезов со тиллерди кайтарар уьшин уьйкен указ шыгарып, сонага кол басты. Сонага оьз разылыгымды билдиргим келеди. Эм мырат этемен, Аллах айтса, келеек окув йылында бизим тувган тилиннен дерислердинъ саьатлери орнына кайтар деп. Орнына кайтып, Аллах айтса, аьли де коьп болар деп те ойланаман. Бек аьруьв ашыклап айтканынъызга уьйкен разылык билдиремен. Энди болса, мине, биз эситпеге суьемиз, мине, сиз бен бирге келген кызалактынъ давазын да, мине, онынъ ойларын. Алтыншы класста окыйсынъ сен, Самира, окувынъ кайтип озады? Мине, тувган тилди окып, сен кайсы классларда басладынъ да? Меним атым Самира, меним тукымым Каргинова. Мен алтыншы класста окыйман. Сегизинши мектептинъ Черкесск каласында. Аьлбетте, аьперим, бек аьруьв, кайтип айтайым, билимге ымтылыслы балаларды оьстиресинъ сен. Балалар ол халкымыздынъ келеектегиси дейди. Мен айтып озгым келеди. Менде мектепте ногай тилин 25 бала окыйды. Мен оьзимнинъ окувшыларым ман туьрли амалламаларда, конкурсларда катнасаман. Конкурслар туьрли болады. Аьр йыл сайын окувшылар конкурс озгарылады. Ятлавлар яттан балалар айтадылар. Айтып озгым келеди, менде мектепте ногай тилин 25 бала окыйды. Мен оьзимнинъ окувшыларым ман бирге туьрли амалламаларда, конкурсларда катнасаман. Аьр йыл сайын ногай тилиннен ятлавларды окув бойынша конкурслар озгарылады. Йыл сайын бир йыл бесинши школада айтпага, бир йыл 17-нши гимназияда, бир йыл экинши мектепте, суьйтип авысып, биз со конкурсларды озгарамыз. Меним балаларым сонда катнасадылар. Суьвретлер конкурсында катнасадылар. Мине, айткым келеди, мен буьгуьн студияга оьзимнинъ алтыншы класстынъ окувшысы Каргинова Самирады алып келмеге суьйдим. Неге десенъ, Самира туьрли конкурсларда катнасады. Айтып озбага, айтып озбагым келеди, бурынгысы йылда экинши номерли мектепте окув бойынша конкурс озды. «Язлык» деген темага. Самира онда катнасып, баргылы орынды алды. Самира менде аьруьв суьвретлейди. Мен школада ногай тилиннен баска суьвретлев дерислерин де беремен. Мине, алтыншы класслар бойынша мага суьвретлев саьатлерин берген. Самирада мен тек ногай дерислериннен баска суьвретлев дерисин де беремен. Ол аьруьв суьвретлеп, ярасык суьвретлейди Самира. Эм суьвретлев конкурсларында да катнасып, баргылы орынларды алады. Энди айткым келеди, Самирады мысал этип. Самирадынъ атасы осетин, анасы ногай. Но олар ногай тилин сабийлери билсин деп суьйип бергенлер. Сав болсын деп айткым келеди Самирадынъ атасына, анасына. Аьр бир амалламада, аьр бир конкурсларда катнасаяк болсам, бир куьн де мага эсин айтпай, кызларын йибередилер, разылыкларын бередилер. Ярдам тилесем, колыннан келгенше коьп ярдам да этедилер. Менде Самирадан баска коьп сабийлерим де катнасады. Айтпага, озган йылда конкурста ятлавлар бойынша 17-нши гимназияда болды. Онда ногай дерислерин Аксиева Юлия Асановна береди, ол озгарды. Сонда бу йыл окувшыдынъ эм насихатшыдынъ йылы деген уьшин конкурстынъ темасы болды ятлавлар. Мине, ногай язувшыларыннан, шаирларыннан ким окытувшы болып ислеген, солардынъ язган ятлавларын окымага эм ногай окытувшылардынъ, язувшылардынъ бираз солардынъ биографиясын, яшав йолын, творчествосын айтар уьшин. Сол конкурста менде ятлав айтып катнасты Эльза Баисова, былтыр доьртинши класстынъ окувшысы эди. Ол баргылы орын алды. Язувшылар бойынша мен Суюн Имамалиевич Капаевти алмага суьйдим. Онынъ язув йолын, онынъ творчествосын айтып, Чупалаев Аслан, тогызыншы класстынъ окувшысы, катнасты. Аслан бизим школадынъ тогызыншы классын битирип, быйыл Ставрополь каласында колледжинде окыйды. Онадан баска коьп ашык дерислерде катнасамыз. Биз балалар ман туьрли ойынлар болса, мине, бизим школада доьрт тил, аьр бир школадагындай, ногай тиллери, карашай, шеркеш, абаза. Эм биз сол окытувшылар ман соьйлесип, солардынъ арасында да туьрли ойынлар озгарамыз, конкурслар озгарамыз, викториналар озгарамыз. Сонда да биз катнасамыз сабийлер мен. Балалар онда суьйип катнасадылар. Мине, сорасам, мынадай, мынадай конкурс болаяк, мынадай амаллама болаяк, ким катнаскысы келеди десем, балалар колларын коьтерип, суьйинип катнасадылар. Эм олардынъ етимислерине мен де суьйинемен. Меннен де бек боьтен де ата-аналары суьйинедилер. Заира Альберт кызы, энди мине айтып озса, буьгуьнги куьнде Черкесск каласынынъ ортак билимлендируьв мектеплеринде неше ногай окытувшысы ислейди? Сиздинъ аранъызда куллык кайтип озады? Буьгуьнги куьнде Черкесск каласында сегиз мектепте ногай тилиннен сегиз окытувшы ислейди. Бизим методикалык боьлигининъ басшысы Бештауова Джульетта Кельдимуратовна. Биз туьрли коьп ислер этемиз балаларга сапатлы тилди уьйретер уьшин. Бизим басшымыз Джульетта Кельдимуратовна йыл сайын бизди йыйып, йыйынлар этеди. Бизге ногай тилин окыр уьшин, маселелердинъ маьнесин кайтип шыгар уьшин бизге айтады. Янъы бир указлар шыкса, бир маселе шыкса, биз бир-биримизден ярдам алып, сонынъ маьнесине шыгамыз. Бизде мен окытувшы болып баскаларга коьре аз ислеймен. Бизде коьп йыллар ислейтаган окытувшылар бар. Айткым келеди, 17-нши гимназияда Аксиева Юля Асановна, экинши мектепте Ажгельдиева Фатима Тогановна. Мен солардан, яс окытувшы болып, солар ман кенъесип, коьп затларды солардан да сорап билемен. Заира Альберт кызы, аьлбетте, окытувшыдынъ куллыгы айлак та сыйлы. Суьйткен заманда, мине, сосы кеспиди яшавда сизге, юрегинъизге якын этип сайламага ким ой берди, не зат себеп этти? Аьелинъизде окытувшыдынъ кесписин сайлаганлар бар эди ме? Меним ойланганша, оьз кесписин аьдем юрегине яраган кесписин сайламага керек. Соннан себеп мен окытувшыдынъ кесписин оьзим суьйип сайладым. Эм буьгуьнги куьнде бир де оькинмеймен. Мен оьзимнинъ исимди суьемен. Мен бу кесписин сайламага бала шагымнан мырат эткенмен. Мен школада окыйтаган заманда уьйде мектеп ойнайтаган эдим. Кыймасларымды шакырып, оьзимнинъ синълилерим мен, бебелерим мен биз мектеп ойнайтаган эдик. Мен окытувшы, олар окувшы болып. Ногай тилиннен окытувшы болганым меним, онда бир кызыклы хабарын айткым келеди. Мен айткым келеди, меним оьзим атам абаза, анам ногай. Яшав деп орынласты. Мен ногайлардынъ арасында Эркин-Юрт авылында оьстим. Эм соннан себеп экинши класста мен ногай тилиннен шыккым келди. Балалар, ногай тилин окымаган балалар школадынъ каралтысында топ ойнап юретаганы, сонага коьзим кызды. Окытувшы сорады: «Заира, сен ногай тилин окыйсынъма?» — деди. Мен ойландым да, «Э-э», — дедим. Ол зат соьйлеге айтпага уяламан, но хабар этип айткым келеди. Сол заманда окытувшы школага анамды шакырып: «Сиздинъ кызынъыз ногай тилин окыйгым», — деди. Анам айткан: «Окыйык», — деди. Уьйге келген заманда мага анам айтты: «Заира, — деди, — сен ногай тилин билесинъ де, соьйлейсинъ де, окыта», — деди. «Ким биледи?» — деди. «Сен ногай тилиннен окытувшы болып отырсанъ ша», — деп мама мага куьлеп айтты. Эм соны мине, ол затлар 20 йылдан артык озган, эм мине буьгуьнги куьнде мен окытувшыдынъ орнын алып ислеймен. Мен Эркин-Юрт авылынынъ тогыз классын битирдим. Мени биз заманда ногай тилинде биринши окытувшымыз беретаган эди. Ол менде болды Аксиева Роза Харуновна. Мен онага бек сав болсын айткым келеди. Неге десенъ, айтадылар да, баслангыш класслар ол окувдынъ негизи деп. Мага сол негизин Роза Харуновна берди. Ногай тилинде баслангыш классларда ол окытты. Ол мага ногай тилине суьйим берди. Бесинши класстан алып тогызыншы класска дейим ногай тилиннен мени окытты Баймурзова Разия Тангатаровна. Онага уьйкен сав болсын айткым келеди. Ол бек кызыклы дерислер озгарган. Ол мени тогызыншы класста, алдын биз Ногай район болмай, Адыге-Хабль районына киретаган эдик. Ол мени район олимпиадасына ногай тилиннен йиберип, мен онда экинши орын алып келдим. Оннан сонъ мен Черкесск каласынынъ педагогикалык колледжине, Умар Хабековтынъ атлы колледжине туьстим. Онда туьскенде биз онда ногай тилин эм адабияттынъ методикасын уьйренип басладык. Онда меним окытувшым болды Кубанова Майя Сафарбиевна. Мен айырым сав болсынды айткым келеди Майя Сафарбиевнага. Неге десенъ, школада биз ногай тилин окыганмыз, а Майя Сафарбиевна бизге методикасын берген. Кайтип балаларга ногай дерислерин озгармага керегин, кайтип балалар ман ислемеге керегин ол бизге берди. Биз Майя Сафарбиевна ман туьрли школаларга барып, практикага барып, ногай дерислерин бергенмиз. Биз туьрли конкурсларда да Майя Сафарбиевна ман катнастык. Ол бизге коьп ис салды. Мен 2012 йылда педагогикалык колледжин кутылып, диплом алдым. Куллык этпеге заман келди. Мен оьзимнинъ ис йолымды басладым Черкесск каласынынъ 31 номерли балалар бавыннан басладым ислеп. «Золушка» деген балалар бавында иследим. Онда бираз заман куллык этип турганлай, Майя Сафарбиевна мага тел согып, мени: «Заира, Черкесск каласында 17 гимназияга ногай тилиннен окытувшы керек, баргынъ келмейме?» — деп сорав берди. Мен коьп те ойланмай, разылыгымды берип, 17 номерли гимназияда иследим. Оннан сонъ заман кетти, яшав нетип, мен ол школадан Санкт-Петербург каласына кеттим. Эки сабийимди асылладым. Оннан сонъ мен тагы да куллык излеп баслаган заманда мен баягы балалар бавыннан оьзиме куллык таптым. Мен анъладым, балалар бавында эртеннен кешке, эртеннен баслап каранъы кешке шекли кыйын болар деп, мен школалардан, мектеплерден куллык излеп басладым. Мен сегизинши мектепке кирдим. Сонда киргенде ногай тилин сол заманда Каракаева Альмира Юмаловна юргистетаган эди. Ол меннен сорады: «Загира, не каьр шегип келдинъ?» Мен айттым: «Альмира, мен куллык излеп келемен», — дедим. Сол заманда Альмира мени коьрип суьйинди. Мени коьрип суьйинип, мени колына директорге кирди. Альмира Юмаловна сол заманда Москва каласына ислемеге кете ятырып, мени оьз орнына салды. Сав болсын Альмира Юмаловна, эм сол заманнан алып, 2018-нши йылдан алып, буьгуьнги куьнде мен сегизинши номерли мектепте ногай тилиннен эм адабиатыннан окытувшы болып ислеймен. Сав болынъыз, буьгуьн бизге эринмей, заманынъыз бан санаспай, студияга Самира ман бирге келгенинъизге уьйкен разылык билдиремен сизге. А мен болсам, сыйлы телекаравшылар, буьгуьн сиз бен тагы да бир йыйма аманласаман эм эсинъизге салып озайым, буьгуьн бизде студияда конакта калатын сегизинши номерли орта мектебининъ ногай тилден эм адабияттан окытувшысы Заира Альберт кызы Бештау эм онынъ алтыншы класста окыйтаган окувшысы Самира Каргинова болдылар. Сав болынъыз. Сав бол сага да, Асан. Яхшылык пан калынъыз. Яхшылык пан калынъыз.